Djabièrnè lo tabata un dia liber pa tur skol. Pa motibu di elekshon, djarason awor tambe lo ta liber pa tur skol. Nos a deliberá basta tambe riba e kantidat di maestronan ku tambe ta envolví ku ta envolví ku e parti di trabou na e urnanan. Anto e kantidat ta grandi, anto nos a bisa nos sa ku e aspekto di kansansio lo tin. pa ku e personal ku ta bai yuda na e urnanan, pero tambe nos ta tene kuenta ku e situashon ta otro si nos ta tin un djabièrnè ku nos sa ku mayor ku muchanan tur ta e wak pasobra ta un kos úniko tantu aña tin elekshon bo sa ku hopi hende ta lat lantá pa wak henter e proseso i e resultado. E siguiente dia i dianan lo ta liber. Awor esei no ta e situashon ora bo tin riba djarasun. E siguiente dia lo mester ta un dia di trabou i dia di skol normal. Anto nos a tene kuenta ku e parti ei pa e parti di kansansio di tantu personal komo mucha mayornan ku nos a bisa wèl e dia siguiente lo no tin skol e djaweps. Dus e rei lo no tin skol djaweps. Tampoco. Dus djarason y djaweps lo ta liber.